Obviamente nos a desvelá e Vrouwen Justitia. Manera bo ta mira akinan e estatua ta representá, tin diferente simbolismo den dje integrá. Mas mas uso di material brons den e kaso aki i tambe material glas. Pa e momento di dia ora ki bo no ta mira e efekto di e lus den e glas, pero mas anochi bo lo por mira ku e simbolismo di e lus ta bai traha. Ku manera un hustisia ku ta vigilá anochi tambe ku ta keda vigilá pa tin seguridat tur kaminda riba riba nos pais. Mi ta kontento di por a ehekutá e proyekto aki kual ta un kual ta un bon insentivo di gobièrnu di un parti i tambe pa otro proyektonan ku ta bou insentivo di Inisiativanan partikular pa e artistanan tambe por haya e enfoke pa nan trese nan obra nan nan obranan pa espasio públiko. Dus mi ta duna Aruba tambe un pabien pa e bunita plasa i e obra aki. Kuantu dia tuma bo, señor Abad? Esaki mi ta ta un obra ku a tuma mi basta tempu, mas o menos un aña i mei, pa kaba di proses'é un aña pa un aña i mei den diferente etapa. I e ultimo etapa ta un etapa un tiki mas difisil komo ku ta e proyekto a bira un tiki mas konkreto i bo tin bai wèrk af keseinan i bo wak pa tur kos bin kai huntu bon. E parti téknikonan tambe ta oké. E lus ta sende, integrashon di lus den dje, e materialnan ku mester por kontra e klima, etsetera. E diseño m'a traha naturalmente na Aruba i ku mi kontaktonan ku mi tin m'a ehekut'é e proyekto aki 100% na Hulanda dor di mi mes i ku ku otro support di otro ekspertisionan e proyekto a wòrdu a realisá.